Niin, minkä yö rakkaan paljon kuin Petro Puustimon. Kun sä sinun ristin saat? Sä pole renkki seki. Sä siis jo. Mulla pole renkki seki. Kun se renk katus? Mulla oli 2 vuotta takaisin oli jo. Tai se oma arvutti kakkamisesta. Tuleb siia suurte meistä arvutissa renkki Puustimon. Nyt lähdet mingi Russian kordi gangsteritega lähdet mingi vahe. No võt, aga näite need programmid ka, mis ennem käima pole minu arvates. Control Alt Delete on ja siis task manageris saad vaadata, mis seal on. Võt näed, tüüp vaatab ise enda ränki praegu. 38 võita. Minu arvutist vaatab ise enda ränki. Ai kurat, mis asi siin on? 0. 0? Ah, vaata siin ma 3, aga siin ma peaaegu magasin. 2. Ma seda ei mänginud mina. Kule, ma panen pausi, siit see on jama video.